ing Sara. Igit ni Diyos ing Sara Mario. At ing Diyos kewali na ing Sara ing darumdum. Ing Diyos inawos ng aldo ing Sara. At ing darumdum inawos ng Beni. Makanyang linto ing Beni. At linto ing Aba. Ing mumo ng aldo. At ing Diyos sinabi na, "Di ka aking suklog, ing libutan ning dalawan. Bandawan ng adwang dati, ing dalawan. At itapit ing mepalyari. Ing Diyos, gawani ing suklog. At itiipi kawali na ing dalawan, babon ing suklog. At ing dalawan, lalaw ing suklog. Ing Diyos inawos na Banoa ing suklog. Dinataw ing Beni at senisya ing Aba, ing kaduwang aldo. At ing Diyos sinabi na, "Mipamisan ing metong alugal ing dalawan, lalaw ing Banoa, banuto ing gabon, ang madami. At itapin ing mepalyari. Ing Diyos inawos ng labot ing gabon ng malami, at ing dalawan ang ipamisan, inawos ng dayat malat. At ing Diyos ikit ng ikiti mayo. Ing Diyos sinabi ng kanito, "Sibot laking labot ding tanaman, ding sabdang uring tanaman, ang ikakabini, at ding sabdang uring tanaman, ang ikakabungang makibini, king kilo. At itapin ing may palyari, ing labot, nisibutanan tanaman. Ding sabdang uring tanaman, ang ikakabini, at ding sabdang uring tanaman, ang ikakabungang makibini, kilo. Ing Diyos ikit ng iting mayo. Dino na ing Beni at senisya ni Aba, ing katlong aldo. At sinabi ng Diyos, "Di ka ating dakay asulo. Ing suklog ning Banoa, balikawan ing aldo ing Beni. At maging tandala para kaning panapanawan, ang kapagmasusyan, kaning aldo at kaning pabanoa. Maging sunod na dulo ing suklog ning Banoa, bangon niya ng Sara, king labot. At itapin ing nipalyari. Ing Diyos gawa na naging adwang mga ragul asulo. Ing sulong mas malagul, palibalan na ing aldo. At ing malati kareti, palibalan na ing Beni. At gawa na naging batuhin. Ing Diyos binili na laking siklog ning Banoa. Balang mo niya sa laking labot. Balang palibalan ing aldo at ing Beni. At balang ikawan ing Sara, king darumdum. Ing Diyos ikit na king iti mayo. Dinatang ing Beni at senisya ning Aba, ing kapat ay aldo. At sinabi na ng Diyos, "Mikatwan niyo kaning mga biyere naman ing dalawan, at king babon ing labot, mikaayo at susulapo, king lalang ing suklog ning Banoa. Ang itapin ing nipalyari, ing Diyos kailangan na naging mikakarabol alasit ing dayat malat, at ing sabdang uri na ing mabiyere, lelangan akakawe king dalawan. At din sabdang uri na dilelangan ang makipakpak. At ing Diyos ikit king iti mayo. Ing Diyos pepanuana na daw ngano. Pasipahunga kayo, magpakaraal kayo, at tagwan nyo ing dalong ning dayat malat. At magpakaraal na rin ayo, bago ing labon. Dinadaling Beni at senisya ning Aba, ing kalimang aldo. At sinabi na ng Diyos, "Paltong na lang
labod, di sablang uri galileraman ang mabye. Di animal ang matunod, di leraman ang gagapang, at di animal ang makaliyap. At itapin hindi panyari, in Diyos, iwala di sablang uri galinasik, di sablang uri galin animal ang matunod, at di sablang uri galileraman ang gagapang, baboling labod. In Diyos, ikit-itingan mayo. Sinabi ng Diyos, gawan tayo ang tao kalarawan tamo, at pagkiwalis tamo, at pabustan ng sumako karingasan, king kadayan malatan, karing ayot king banwo, at karing animal, at karing sablang lasik, at karing sablang lelangan, agagapang king baboling labol. In Diyos lelanganing tao kalarawan na, kingwangin in Diyos lelanganin, lalaki at babae lelangan na daw. In Diyos kay padanganan na daw, at nana karela. Kasi pamunga kayo, magpakarakal kayo, katwaning labot, at kaya kayo yung supilan. Sa upang nila di asan, king kadayan malatan, ding ayot king banwo, at di sablang animal, ang magbibiyang baboling labot. Sinabi na naman ng Diyos, lawan niyo, babiyan ko na kaya kayo di sablang tanaman, ami kakabini, at yung baboling kabilugan ang labot. Di sablang dutong, abi kakabungang makibini, king kilo, bay maging pamangan niyo. Karing sablang animal ang malyap, king labot. Karing sablang babiyene naman, agagapang baboling labot. Babiyan ko na rin sablang sa imong tanaman, bilang pekapamangan do, at itapin hindi panyari. In Diyos, ikit na isablang lewana, at tunay piniti, binamayo. Di na naming beni, at sensyanin abak, ingkanang ayado. Makanilang niyari ing banwo, at ingabot, at ingegalaganang palamutiro. King kapitumaldo, in Diyos, inari na ioblang kayang depatan, pepailawa yung king kapitumaldo, king sablang oblang kayang depatan. Ing amana ng Dino. Salamat, Diyos.